Witam w kolejnym odcinku Flakonika na plaży. Rozmawiali. Kolejny odcinek Flakonika na plaży. Tym razem limitowanka niszowej marki Orizes. To marka dostępna House of Merlot, chyba tylko aktualnie. Wcześniej była w zasadzie niedostępna, jeżeli chodzi o niszowe perfumerie, albo dostępna w jakiś moment w fajnych cenach w Nottingham, ale to jakiś czas temu. Natomiast ja głównie miałam zapachy z holenderskiej strony. Natomiast ten udało się zrobić dzięki koledze perfumowym, to jest limitowanka. Nawet po nie podaję dokładnego roku, ale generalnie to jest zapach w sumie bliźniaczy do Relique d'Amour tej samej marki. I tam się podaje generalnie lilię i kadzidłem, ponieważ jest taki wydźwięk, jest taka kwiatowość. Jest aspekt kwiatowo-liliowy z dopełnieniem w postaci kadzidła, takiego bardzo emocjonalnego. Jest chłód, jest wytrawność, jest aromatyczność, jest taki trochę efekt jakby kadzidła z lilią i geranium, chociaż geranium tak nie ma. Podają mi różne tam nawet jakiś taki efekt chłodnych kamieni, coś takiego tutaj faktycznie jest. Właśnie chłód, emocjonalność, kontemplacyjność, kadzidło, które daje efekt z takim trochę klimatem też takiej aury rozmyślania i to jest takie kadzidło kościelne i niekościelne. Generalnie niekościelne, ale jakieś takie właśnie bardziej mistyczne. Generalnie jakieś takie emocjonalne i chłodne, i taki chłód murów, chłód ławek, chłód przestrzeni, chłód powietrza i aromatyczność. Tutaj nazwa Oración, jako modlitwa. Tutaj mamy też taką wizualność na flakonie, na opakowaniu. Jest taki właśnie bardzo intrygujący i ma w sobie bardzo dużo dystansu i chłodu. I ma intrygująco podaną i lilię, i kadzidło tak naprawdę. I to nie jest taki efekt, jak znamy z L'Artisan, gdzie też jest lilia z kadzidłem. Muszę przyznać, że zapach bym powiedziała parametry dobre. I zapach bym powiedziała z taką aurą kobiecości, ale jest taki właśnie bardziej wytrawny, dystansujący. Dystans tego zapachu, jego emocjonalność, chłód, kontemplacyjność. Są jego naprawdę fenomenalne atuty. Taki chłód powietrza jesiennego, taka właśnie chłodna, dystansująca jesienność, chłód wody.